Sé ngoluk atai bí rorokompé kotia jobomla gídakkung lene silo. Apílopé kumríksudung ngo Doley ko bí, siro rorokompé ngo gígol dung, ali so mane homoi dém padago so. Homoi mane siro ajjok imongil dung. Ali so rorokompé koné ngo sém bibomgela gígol dung. Bík ané dégom silo amém lebokol gídak sé ngo gomodé. Nolum tu léngkan bitilai dung, botto dubong supak 4 ma running dubong. Odokké silok botor saipé ansidung. Doné sin kamang. Odokké ngoluk Borolin ektangko léngkan bipé, nolu odokké lagidang mílo contact number ém bibi, odokké like, comment, share, subscribe. Sagoli ém bomdakko, bík kupai kama. Kato. Katok. Borolin rani sugam dak. Ké sagoli ém sobom dakko. Oke, sé ngok kai mamo bí kotia boldung rorokompé, jihetu pédong asin opam lidung. Ajjoko botor sé momna dung. Oke, sé arík gínné gípom dak. Uile atai ké né odokké satiyam takkom sul gídak ani sula. Odokké siro botor saipé momla dung, katok, pédong okuram okuram dubong, aipé kémadung botor kílí sé. Katok mukkang yingku yilapla dung. Aru jega sé aipé kapo dubong, amdangém lesum bom dubong, aké aké dé. Katok area semi katok. Kangkanopé lesum bom dubong, sé bulu homanopé jari sudodo, homanopé gei sudodo, aipé kapodak. Supak amda ledak so ajjoko kapo bomlai gídubong. Aríkké kílí sé lesum bomla gídung. Aké aké dé lesum ar mada kangkito. Odokké botor sé aipé mane kématil dung. Mutote pédong sapa mílo tu ngolu aipé mépoyé. Pédongko lagitil dung, ngolu amdangém lelík takbong jihetu pédongko lagirudak. Dore dok kangkang linam déming ajjoko pédong dé dujulukupé mílo jariku. Odokké ele ngoluk Doley érang ele kangkito. Kapé amdangém leya bompam lidubong, aké lebom dubong. Katok area sé aipé kangkan bom dubong, supak aipé kangkan du. Aipé kangkan é jega sé. Odokké sé ngoluk dolung aliyé, dolung lambé. Sé dolung lambé sok rorokompé omong oni gígosul dung, idé ngo gomo bí. Sé bíkké supak 4 mangko running dubong omo sé. Odokké supak pédong asin owa dung, ajjo ajjopé apir apir pé owa bom dubong, odokké sé satiyam bomni sutak, ali sok gígotela su pédong opípé kémnam édémpé pédong opílíkto, édémpé pédong opílíkto, édémpila ngo satiyam ikbor paibong aru ali sé dek amda len dung ngoluk dolu taniyé, ngolum gom léngkan biyé, ngoluk dolu taniyé amdangém letak pomla dung. Ulu, kelel dung, odokké baki ali talé sakke duné dung, amdangém lepom mada. Ké nolum léngkan biyé supak katel dutok video sém. Oke, sé ngoluk dolu taniyé. Sé ali talé sé ngoluk ka kémla gokdak Deuri Mising kinmapé. Deuri Mising kinmapé ngolu Deuri émgom ngolu kakíp gokpénam dém gokdak, odokké nan kaipé gokpénam kílí dém gom gokdak, édémpila sé gímam suldung supak lepé émla. Ké sé kotiangém tíkalík tubong, bulu gom. Odokké sé ngoluk aji ako. Odokké sé ngok nani kakí ko nolum koibok lubitak, nani kakí. Oke, sémpéyam. Dukan bali ebong mutote. Bali émnasin bali mang, polong muria da. Odokké sé nani bí nogin apongém tíra sudung. Arík sompe nogin apongém tíra supénamé. Keno tit kakí bí nani actor dé. Odokké lé ngok mamo, odokké lé ngok aminé démpa dak bona. Sé ngok yaye dé. No nangong né dé na. Odokké sé. Ké sé kotiangém nubom tak dei, kotiangém kangkano nubom tak ngok mamo odokké tili ngoluk Doley érang ledungkung. Silo bulukké gom lengabiyépé. Ké sé ngok gomo som luka dung. Ké sémípé ngo rorokompé nolum ngoluk dolu sé kapé kapé amdangém ledun, kapé kapé leman édém bulum léngkanam bildung, odokké skip ma video sém. Odokké sémpé rojakana asé gíto nolum léngkan bika godogom. Sém odokké rojakana gíngap dodo lekaku jihetu odak kudodo. Ké sé katok area sé. Oke, nani bí kotiang jobom dakbom bul murbo pa bul murbo ké leya eku. Ato. Odokké pédong sé opam linam aipé dolu réngam opam dung. Jihetu silo aipé mumdung. Sé amo sém, sé supak, modupla lenam among élém. Doni pamílo lele dei sumayé. Démé bikang, ngoluk yogoi bulukké gom, jubogom bulukka. Doni la lele sutomang bajeko. Lenam téga. Odom tu léngkané bika jibokdo, odokké silokké video sém bojeko sin arai pé moge mabong, odokké silokké video sé sogolokké abai, odokké appílokké. Tata, bye bye.